Díomh chuirde is mis Ciara Ní É agus seo what the focal. Agus aniu lumsa tá Cormac Breathnach banisteoir tionscadal an Foclóir nua Béarla-Gaeilge agus tá sé chuna bheith leirlinn faoin leabhar nua an Foclóir nua a bhaid tactamach ag deireadh an tsamhraidh. Fáilte a Cormac. Míle mágat Ciara an hásta bhaint. Cuirsaí. Go maith, tá sé tá cuirsaí aisteach mar tá i gachtain eile ach tá na gobar lom ag go baile agus ní cearcar an stocha. Agus cé bheith bliain anis tá tusa ag obair leis an Foclóir? Tá an sa hart ar 7 mbliana anis thosníos an gabhaigh sa tríide ag tréis don tactamach as an ollscoil mar agarthóir agus tá na gobar mar bhainisteoir le breis bliana anuas anis so tá cuirsaí bragan óach ach is mála mé. Tá tú tréis an dream ra rappa an sin san Foclóir. Sin trí himpeiste. Tá tú déanamh an job. Ach tar nóí ar thosaigh tú a go brown, ní raibh aon leabhar ann, bhí si bh gobar ar an siomh. Sin ceart, so an Foclóir nua Béarla-Gaeilge so go mé Cormac go leor den lucht féchanna ar sin tá sé fáil ar Foclóir.ie agus is Foclóir uair nua scríofa as an bíosa é sin atá ar fáil Ciara Ní É ar lína agus mar app. Agus cuireadh críoch leis an obair ar sin bhfuil cuireadh start deireadh leis an le thomláánú an chlóra ar lína an 2017 agus ó hen táimid gobar ar leabhar dhéanamh den siomh go bhunú. So rudtá neamh gnách go maith mar an hallófa de gan ná má chuoiníimiid ar Oxford agus Cambridge agus na Foclóirí móra san. Bhí ar san ar fáil mar leabhar ar dúis agus cuireadh ar fáil mar híomhann idirlín iad. Mar dhéanamh marna gas teanglann chuir gas le Foclóir de Bhaidir agus Foclóirí Gáin. Mar sin is airt an rud é beag dul ó híomh idirlín go dtí leabhar nó sort sin dul ar gúil ar lí. Ach tuisgúil bearna có fada san ann ó fhoilsiú Foclóir de Bhaidir in 1959 agus Foclóir Gáin in 1977. Bheasamar go mbeadh éile bheann dá le héad nó de bhfoclóir nua Béarla-Gaeilge mar sin ar ard chaidán. So is ar sinna táimid gobar le cúpla bliain anuas obair spéisiúil mar hallófa sort dúláin ar le buint le hobar mar sin agus an gearra siar atá a gceist seachas an breisiú. De gan nás breisiú atá a gceist le siomh nó ní léon teorann nó lancais spáis orin sort spás ganteorann na gcuine ar an idirlín ach ní mar sin atá leabhar nó sonan gach spás agus gach litir i leabhar agus tuile airgid agus tuile leathanach. Tá bhuithe na focail ar fád atá gcuibh ar an siomh agus a gcuirdís i leabharíd an meic sin ómhór. Bheith agus dóilinn ná ní bhaine mar tréal las ach ní bheith sin déanta. So tá an leabhar atá dúrachar a gríoch goin agus carthaigh na clódáir beag 1800 leathanach ann. Sin 1700 leathanach de ábhar folclóireachta agus 100 leathanach de sort ábhar táinisteach nó ábhar breise. So ar an siomh tá O'Donnell Labhair. Tá hartar 1300 leathanach an O'Donnell sílim 1400. So beag sé bhfad níos mó ná O'Donnell beag níos mó leathanach ann ach beag an tós atá an leabhar bhad níos mó chomá. So is ó má chuoiníonn daoine ar na Foclóirí móra de chuid Oxford nó Collins sin antá sé bheith ar an gceansa. So beag sé olmhór. Tá hartar 18,000 antráil ar thaobh an chlóra ar Foclóir.ie agus beag hartar 3,000 antráil sa leabhar mar sin tá gearra siar sumpasach déanta goin. Ní bhhain ó thaobh an antrálacha de ach taobh stig don na antrálacha chomá. So tá éananig céile nó na cíle éagsúla tá ag focail ní éitimistí san ar fad a chur a glóach an irid. So bhí jab mór goin an tábhar ar fad atá ar lína i ghearra siar go dtí Foclóir clóite a bheith go mé sin annach chur a gló go bonúsach mar is dóilinn go mé hartar 4,500 nó 5,000 leathanach ann a bhfuil ar lína. Ní bheith fáin an é iompar fiú. Ní bheith. So is maithan rud go bhfuil appa goin. Ach cinnte ná bheith ní bheith sin déanta 5,000 leathanach le cúpla imleabhar a gceist in ar iúra. So agus tá sampla agat an bhfuil den cinál ibre a bhí a gceist leis an ghearra. So tá bhfuil just tá spáin mé seo an scáilán is stoch an rud is fosa. So
an sampletá go an chest. Agus bheith Cormac na húsáidirí nó an lucht féchanna chest sa legan amach seo nó sean legan amach atá ghainir an siomh tá sort bosca achimre ag an mar sort córthaí den úsáidor céine cíle atá le fáil fé chest tá subform sin rud a dogam idir chested an so agus tá bríthir frásach chest down agus tá rank frásí an chomá mar sin tá sé anna haléir tá sé bra isce a léamh tá ach nuas sin nó sort fibe má héintú chuna sin a chur a glón a bhfuil anna chud spás bán an so spás a mua sin i bhoclóir clóite an áíire so ní an siomh agus cur gló a bhrú dar nó cai sé bhana chud agur dhéanamh. Yeah, so is so le cúpla a bhíú mar sin so began doin cúpla éana céile a chealt nó go bunach so seo éana céile a bheith táchtach chuináil líne ach bagáúin a chealt sa leabhar so má héimiid raig den céad lena eile tá spána mé seo so seo mar atá sean an céad céim go bunach so bagáúin roinnt ábhar a chealt sé sin chuináil líne ach gana haspáint nó gana chuir gló mar sin so chest sa cíal resources chest an bríthir sé sin to chest a ball agus chested so broad chested tá siad sanar fáil cealte inis nó ní bheidh siad san i gló sa leabhar chomáile sin an bríthir frásach to chest down sin an cíal chéine sa sport to chest a ball down ní bheidh sé sin a chur a gló agus an variant and so to play your cards close to your chest also to keep your cards close to your chest so ní bheidh sé sin a chur a gló so le ra mé fé sin níos mór bail an frása sin ach go bhach éonar tá líon sa bhartíí mar ganí a chur a gló sa leabhar nó an sort an alíonn atá gceisle sin ná an don agarthóir ná sort cinenne dhéanamh céine cín is táchtaí nó céine cíle is mó go méid úsáidor súil dá nosclách sé nó sí leabhar agus dar nó is tá an ceann is cíalhar fadidir fad ná báil corp sé sin your chest no chest infection no chest measurement so tá sé sin le canál dar nó ach is lú go mór an chance connect in a tactic an bhoclóir a lereg conas an breather to chest the ball ra now beg na really seo fós lína dar nó ach so sin an raibh sé ar fád Díireach faoi céine an agurthóra nó an raibh si bh úsá dríocht an a riomhrí leis na gintí sin aanamh. Cúpla cheft Brashton an agurthóra in anna chud cásanna ach is féidir tarach ar statisticí nó compráid le Foclóir.ie nó go leoradí eile mar sin chomá mar sin ní leor díireach go gnéanana an tagurthóra as is tú héine so tá tachta goin ar statisticí úsáid agus rudí mar sin chomá úsáid mi chun cinnti mar sin aanamh inhearan na dála mar aon le gach cinenne eile is féin agurthóra tá sé cinenne dhéanamh ag an deir ar fadar fad so sin an sort an chéad céim ná éana céim well an chéad céim ná rank ontrálacha ná ag an deir lár si sin ontrálacha aber nachmí ná gurdach go rialta ag úsáidóirí nó ontrálacha nachmíon in úsáid chun minic céim is sa bhéirle so bin an chéad céim an darna céim ná ag leibh níos ísle éanaad chéile mar seo ágan deir lár agus an son bhog mar raig agus began doing so ma éicimidir an gceann to play your cards close to your chest also to keep so an chéad céim eile ná a lehéid seo so to play / keep your cards close to your chest agus is sábhá lína é sin in ar ire den leabhar so chomáile sin chur mar tildaí isteach so ináid bhfuil raibh an ceannachil chest chur mar tilda isteach sin sort an lína cuatha sin so tilde infection seach is chest infection or tilde measurement seach is chest measurement agus be Cormac Breathnach sin na seanolóirí sin seanna chlása stocha sin é agus sábhálann sin túfa spáis like is focail réúnta gear chest ach má chuoíonn daoine ar focail a bhad níos fuide dá gurthaníist gach ceannachil i gort gach antrála bheith Foclóir i bhhad roh organ ar ís mar sin
is chef sort tradiisiún é sin a bhí úsáid agus aithní an daine ar fud an down I bhoclóirí go seaan an tilde sin den deannach so sin cúpla chef eile so sin má chuoine an daine sa chumer an anseáil ada sin golóir spás ingrach ann spás na bána go dtí seo tá sé I bhfad níos cóbhróite beag aní níos deacra léamh agus mar sin atá foclóirí clóite agus chun sort cúna bhhuirt an úsáidirí inar mar maisiú sin in InDesign an san agus seo an chuma bheith ar an anseáil chest sa leabhar mar sin cúpla differ Bhfuil inne trééis an leabhar seo eiscint go fóil Cormac. Níl seachas na hagarthirí níl. An is seo an exclusive damda. It's sort world exclusive é seo agus tá spána bheith an céad lehanach dé a gan second actually. Ag daine an fecin ar an géad lehanach do chlór. Ach so tá na hifrica gorma seo ann inis seaan siad amach go ganí níos mó níos cairí den úsáidóir agus an bosca gorm tíhhir den na frásaí chun airdir le a harachart a chomá. So just tá spána bheith an céad lehanach dé a chéir seo chéad lehanach den litir a mar a bheith sa leabhar mar sin. So mar luamar tána hifrica gorma seo si beagání níos fosa iad a eiscint na bosci gorma tíhhir den na frásaí agus rud eile dhéantar I bhoclóirí mar sin so d'arnóid tá an chló traum ar an méarla agus an gnách-ló ar an Gaeilge chomála sin má ag an daine go Cormac is chló ar na éagsúla tá gceist chomá so tá sans serif agus serif sa bhéarla agus sa Gaeilge rudí dhéanam níos in léite é chomá. So sin chef a bhíon sna foclóirí mór chomá. Táí grab tú fálam anna chuid bhí chun foclóir legan amach agus na seachtainna seo ar fád. Bhí sé anna himúil caiimara bhí agus is ní réchas ar nuir san foclóirí eile riamh a héal agus so tá cairn mór foclóirí Gearmáise agus Frankise agus Spáise agus eile goin snific agus tá is déanam ranna chuid Annalise agus taidir an foclóirí sin le fat má céin rud is fearn ó céin rud is feicálaí nó is iróní den úsáidóir in áíir nó céin rud is in léite is soléite sin seo an sort an tara ar an obair sin. Tá sé anuas anna gláán agus is an mu sé gurm an bailach ar fad siad nó an athraíonn an dá? Gurm agus dómh, yeah. So tá sin cinenne eile bhíon le déanamh nó an ar chóir an tomaláí inmh dómh nó ar bhar gurm agus dómh bhramar cé go mín costas níos mód ar ná ar cha sa bhreis bhfuil cuma bhd níos fear nó cuma bhd níos in léit ar nar bhíon an dá chahan. Cuireann sé go mór leis cínte. Anuas agus tá sé sin tá na focail sin tá sé tábhaach go rá freisin an tugra seo an Foclóir nua Béarla-Gaeilge. Thocraigh sibse na focail agus na termí ar fád a bheith ann. Níl sé bunathe mar bunan agus beidir go gapach daoine gur tháinig sé as an Gaeilge tháinig sé as corpus nar tháinig a croigh sib. É seo bhíú ag ní hiigim sé héine so tá ag súla go dúcha tú seach. So is tó an ceist agus chuirtear seo go minic na conas a crothítar foclóir agus de ná tá trí chlí chun foclóir a crothú an chéad trí ná aber foclóir Béarla Frankise a hágant agus an Rankise hágant amach agus Gaeilge chuir Jack in a háit. Ná tá buntáistí agus mí buntáistí buint le sin buntáistí ná bhfuil anna agurthireacht déantar sin hena féin ach mí buntáiste aber ná an bríthir bheith a grin to hurl hí hurled for Cork is cinnte nach meid sin I bhoclóir Béarla Frankise. So da dhéontha sin chailtha go leor termí agus coracáinte sort cultúrtha nó bhuineach le tír le agus bheith go leor rudí aber a bhuine leis an Frankis ann nach bhuineach le hábhar I gas na Gaeilge chomá mar sin bheith go leor barnaí le líana. Slí eile le foclóir a scríomh ná sort tríd an idiolect agus sin go níorhinse aber artsa de chuid Gaeilge ar fad scríomh sios nó na honsrálacha a bheasá bheith táachta agus gnéanhing se álaigh agus gnéanach fithe caiinteoir má Gaeilge é sin agus go daring ómis le chéile an tomaláán ach d'arnóid bheith a brathir bhreisint éonar bíine tríd an san agus is mó go mór an seans go meid barnaí an nó aber bheith seanaí achar
choramíocht I chinú agus an tríú slí agus an slí gur bhuina marna úsáid as ná corpus úsáid agus is séir is corpus an ná bailúchán mór de héachsanna agus an so dar nó agus is Foclóir Béarla-Gaeilge seo mar sin is corpus Béarla bhí gceist leis agus bhí haidir héimpó seach bilún focail Béarla sa corpus agus dénach analís statistúil sin agus úsáid an Béarla agus croíoch an taobh Béarla den Foclóir bunathe statisticí agus viniciacht viniciacht úsáide na bhocail sin mar sin bhí taobh Béarla ann ag an tús agus an son an rudtá gceist leis le Foclóir Béarla-Gaeilge an son ná Gaeilge a chur an Béarla sin mar sin cuirtear an Béarla an agar agus an son cuirtear Gaeilge agus cuirtear sort an tomáin an agar le chéile an son comán mar sá ceann na dúthain a bhfuine lei sin ná sá sort choramíocht trasochlóra a chinú mar sin aber mátá an focail gasta in úsáid le quick ach go tapig in úsáid le quickly barlaat gombeach an dárad in úsáid ag an dá áit nó gombeach sé leanúnach ar líad so gombeach aber quicker agus quickly tacla chéile trí tíos. Cahan a bhaid an leir seo ar fáil a Cormac. Tá muidir súil gombeach sé le fáil ag dear an tairigh tá sé ag na clódóirí fé láthair agus tá anis cetamíoring mar Harlíonn sé mar táid ag súil le dumí áil an tatan seo agus an rutá gceist le dumí ná cóid a bhain omláin clóite nó sort profa ar ardcaid an tá muidir súil sin áil an tatan seo agus cé greibh sé na planna a gcuin nuair a tíar seo go mé seir fad sin an ar gur háireachta ar fad ina hí timpeall ar bhór éigen sanifig I féach an tríd dar náid le cuasaí COVID in éide ag an isní Harlóid sé sin ach fós hain beag sé gras tora ag an eiscin in ar lábhain I gló mar sin so tá súla sin an tatan seo beag ar in é sin chéar a gomionn a léamh gomionn beag ar in é chuir timpeall na tíre ag raint daine ach nuair a bheith mí tásta le sin iarmid ar an gálacht clódóireachta dul raig agus an Foclóir chur a gló agus a chur chuin agus tásúlagan go méid sé líon rivier an tairigh mar sin. An mai aon bhíal ar meall ar an vírus nó ar lean rudí ar aig? Bhí an táin in ar ire tá an dramatá chur a gló níor chur an vírus is deachar mór an tá mí légan ná ach bhí an táin bhí marna sort hín tá dearg ar in an chlórin ar ire gur éirigh linn sort dul dahí ar an obair ó bhaile go tapig agus nar chuir sin asú in rómhór dar nó ag bhí cintas na planana nó an rud a bhí barsa a gcuin si sin go méimiis timpeall agus go méid duine ar a gúil an duine eile agus iad duine bhlasathe ar an riomhre nó goéis ná an profa thuirt ar láh go duine nó ní mar sin hála sé bhí mar a brethir ar an bosta an cásanna bhí mar brethir an riomhfosteach bhí cuasaí cumarsáide go brain ar ir de Cormac I dahí ar Zoom agus ar Skype go tapig agus bhí mar an scáláin ar reincle na chéile ar Skype agus lasathe in as trí sin mar sin is cinnte raibh daoine eile I bhd níos measa as ná mar a bhí marna so níl mí sú go bhir sin bhfuil ra bhór ar brextadí. An bhá. Agus seo an chéad Foclóir Béarla-Gaeilge den tuairt seo ó bhí 9 ann. Sin fear so in 9 fáil siad Foclóir de bháildracha sin an ceann mór garam go méid Cormac daoine air. So nuair fáil siad sin tasníoch ar an obair ar Foclóir.ie agus fáil siad é sin in 9 seachta May ach níor chuirc ar 9 seachta ó seachta stáidm ach ó chuirc sin na gló níor fáil siad éon mhór Foclóir eile ó hain mar sin táid súil go mór le ar láh a legan ar an gceansa. Spá sé lán den focail a bheits in úsáid ag daoine go réalta inis ar nós féinní agus sin fér, so well sin an is an buntáiste a bhaineann le corpus mar lumar a bail ná bí mé ná tarach ar sort ar rucht na tanga beo Béarla agus Gaeilge
mar sin so an cuid is uaire den Béarla agus den Gaeilge le fáil sa bhoclóir seach. Bheith Cormac Breathnach sin an siomh péiscéile gur sort Béarla agus Gaeilge cháimsere ar fáil agus sinna bheith ar fáil sa leabhar chuma. Agus táis gom go raibh Níos go mána O'Donnell nó de bháildrethe, ceapan gur de bháildrethe bhí ann nó beidir an bhirt acu a bhí cinál cléanta ag gcuine naán sna Foclóir.ie. Tá ceann spéisiúla an cinnte sílam an tríú habart hamplach bhoclóir de bháildrethe féin geannachail no, a woman is too interested in clothes no shopping. Rud éigen Go tú gurí a fáig, tá mé gurí fáil. Tá mé gurí fecondary, yeah. So, so a woman is too interested in clothes, being an umrachas spéise ag an man ag gursaí AV. Sin an tríú habart hamplach I bhoclóir de bháildrethe. So it's more an dul chun cíine tá réanta. So mas cuine an just taspáin mé beidir an litir ad it a ríist. So tá an cearta go Ciara, tá dul chun cín déanta. So mar luamar an tríú habart hamplach I bhoclóir de bháildrethe a woman is too interested in clothes. Agus they're like an sin buine sé leis an litirach. A woman came in, eat an apple, she's a painter, they bought a new car. So tá sin spéisiúil an haon fiú go le sin an. So no cinnte tá bhí folklórí sort tradiisiúnta agus seanaiseanta sa trí sin ach no cinnte like buin Vonní marna na habertí samplacha sa bhoclóir nua abertí a bhí ann nó bhí sa charpas mar sin is sort samplaí bio iad seachas samplaí comtha mar sin tá sort bonús leis na habertí ar fad atá sa bhoclóir. Agus an bhfuil aon lead eile nó rún eile faoin bhoclóir le hinseachta agat. Bhfuil éon rún eile. Well, tásúla goin go méid in ann an clódach a ógart go lua. So beag daoine an bheith súla sin. Ní fáile go méid. Spódach nó cén sáis turtha. Nach méid sé chun spóideach. No, sin am héon go sé go as péasca le. So ní fáile go méid a ógart san agus tásúla goin dúir go méid cuasaí sa tír a fille an áireacht agus go méid daoine an dul amach agus chinach nó eiscint na siopaí agus tásúla méid sé fáil go fáil le an péasca le. Ní fada uainn in isise a bheits na siopaí agus bheith a heola so tásúla máis. Well, déting an lá a chahabh I caiinleat faoin bhoclóir agus Foclóir.ie agsúla agus gachrad ach caithfidh mé deireadh chuir le seo inis. So beidir go dtreacht tú arás what the focail láig an le tuile inseachtam. Brána bheith caiintear seo. Ítach ar fad. Gur míle maithe go Cormac Breathnach banisteoir tionscadal don Foclóir nua Béarla-Gaeilge agus bain leir sin a tachtamach ag deire an tairig so chunig í súil amach. Sánan is a Cormac. Míle beag Ciara.